Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda komwe poyamba na mitu yake kusamvana kwabuka mchipani cha UDF pomwe ena sakufuna chipani cha MCP ku msonkhano wawo waukulu. Amalawi awalimbikitsa kusakhala chete pa nkhani zokhuza ulamuliro wa dziko lino. Mu nkhani zina bungwe loyendetsa chisankho la MEC awapyeza kuchotsa ntchito ogwira ntchito ake okondera zipani za ndale. Tili ndize komanso nkhani zina zambiri tendikhaye limodzi. Yoyamba, Times yapeza kuti ena otsatira chipani cha United Democratic Front UDF sagwirizana ndi ganizo loyitana nthumwi za chipani cha MCP ku msonkhano wawo waukulu. UDF ikhala ndi msonkhano pa 3 mwezi wa mawa ku Khomesa Hall mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima akuyitsatira bwino nkhaniyi. Mudzolankhula zimene anthu akugawana pa matsamba amchezo amembalawa akuti chipanichi chalakwitsa poyitana chipani cha MCP ku msonkhanowu, ponena kuti izi zionetsa ngati chipanizi zikufuna kulowa mu mgwirizano. Apapa kuteko zimene akuyankhula anthu zomati ayidipo atakayikire mwina mbali naye ali limodzi ndi awo kapena afuna kupitawo. So anzathu amene anafe hoto afuna panga nafe mgwirizano azipanga nafe mwamantha kuti amene wambali nasali uku. Membala wina wa chipanichi wanenanso kuti nzosatheka kuti chipani chosusa chiyitane chipani cholamula ku msonkhano ngati uwu. Amene amayankhulira chipani cha UDF a Yusuf Mwawa adasimikiza kuti akhala akumvadi nkhanizi kotero kuti iwowa achitapo kanthu pa nkhani. Izizi zikumveka ndithu mpaka social media ndipo ngati mamembers a chipani amene timakhulupirira democracy tikumva ndithu koma ngati chipani tifuna kuti tilongosole bwinobwino mawa kuti pake press conference kuti tilongosolere anthu bwinobwino mmene zinthu zikuyendera. Zoona zake ndi zakuti chipani cha Malawi Congress inde chinayitanidwa kusegulira msonkhano wa amene amayankhulira chipani cha MCP a Jesse Kabwira adafotokozera nyumba inafalitsa nkhani kuti chipanichi sichinalandire kalata yoyitanidwa ku msonkhanowu. Amalawi 80 mwa 100 aliwonse amadalira madzi amu nthaka pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mmodzi wa akuluakulu oona za madzi ku Ndunawu James Tete wanena izi kuti longwe pa msonkhano wokambirana za kasamalidwe ka madzi. Iwo ati nkofunika kwambiri kuti Amalawi asamale madzi amene amakhala mu nthaka. Kubomaku panopo ngati boma tini ma program amene thandiza kuchokera ku boma kwenikweniku komanso anzathu amene athandiza mabungwe ena ngati World Bank, World Bank. Ma program athandiza kuti tilikize kuti nkhalango tisamadule mitengo komanso nkhalango itipase mpata kuti mitengo ikhale kuphukira yokha apart from kuti tipanga program yotsala mitengo. Kukhwimitsa chitetezo m'madera omwe kuli malo okopa alendo akuti ni njira yomwe ingathandizire kutukula ntchito zokopa anthu mdziko muno. Mkulu wa polisi mchigawo cha Kumpoto Richard Luhanga ndiye mwanena izi ndipo wati nkofunika kuthana ndi umbava komanso umbanda m'maderawa. Kuchokera ku Nzuzu Samkalimira afotokoza. Luhanga anayankhula izi pomwe amatsegulira polisi yatsopano ya Livingstonia mboma la Rumphi, malo amene ndi amodzi mamalo okopa alendo ku chigawo cha Kumpoto. Iwo anakuti derali pano kuli wa polisi opitirira 10 ndipo athandizira kukhwimitsa chitetezo ku dera la Livingstonia ndi madera ozungulira. Kuno tili kuno ndi ku Livingstonia kuli zinthu zambiri zochititsa chidwi, azungu ambiri amabwera ndi anthu ena kubwera kuzaona zinthu zili kuno. Tamva pano kuti kukumangidwa zinthu zosiyanasiyana mophatikizirapo university yomwe ili kuno ndi school ili kuno. Kuti zinthu zimene zizi zibwere zambiri kumafunika chitetezo. Koma osati chitetezo chokha, maloto aboma 2063 komanso ATM strategy aboma imene akupanga iyenda bwino chifukwa choti lero kwabwera polisi. Iwo kenaka anapempha anthu kuderali kuna kuti akakhumudwa china chake asamathawangire kuphwanya polisi ponena kuti kutero nkuwononga zinthu. Mfumu yayikulu Kachulu inayamika khonsolo ya Rumphi kamba ka ntchito yomanga polisi ndipo inaonjezera kuti mafumu athandizira kwena kuti anthu adzikanena ku polisi akaona zinthu zokhudza milandu. Mfumu Kachulu inanenanso kuti malo oyamba amene apolisi ankagwirira ntchito adali ochepa zomwe zimachititsa kuti kuderali kukhala apolisi ochepa. Kuti yeko kusintha chomene chifukwa
vanyamata vatopenge ibweretsa kusintha kwakukulu kwambiri chifukwa choti achinyamata aziopa apolisi komanso kuti achinyamatawa ayambe kugwira ntchito ndi apolisi pobweretsa chitetezo kudera kuno. kuti vinthu vikhale mwamtendere. polisi yaing'ono ya livingstonia ikuyembekezeranso kuti ithandiza kuchepetsa anthu omwe amangolowa mdziko muno mwachinyengo ndipo amakonda kubisala m'mapiri a livingstonia. nthambi yona zakafukufuku ya National Statistical Office NSO yati yamaliza kafukufuku ofuna kudziwa za umoyo otchedwa Malawi Demographic and Health Survey mchingerezi. akuluakulu ku ofesi iyi ati pakadali pano akusonkhanitsa zonse zomwe anapeza kuti alembe ripoti zambiri ndi Patience Lunda. nthambi yoona za kafukufukuyi yati ripoti loyamba lokhudza kafukufukuyu lituluka m'miyezi 6 ikubwerayi, pomwe ripoti lomaliza izatuluka mseptemba chaka chamawa. ofalitsa nkhani ku nthambi ya NSO Asam Chipukusa anati kutolera zofunikira zonse kunayamba mwezi wa Meyi chaka chino, ndipo pano ayamba kubweretsa pamodzi zomwe yapeza m'maboma onse nkuchosamo zolakwika zonse. Achipokosa anati kafukufukuyu athandiza dziko lino kukhala ndi chithunzithunzi cha mmene nkhani za umoyo zilili mdziko muno. Iwo koma anati kafukufukuyu anakumana ndi mavuto ena maka pomwe amafuna kutenga magazi a anthu, komanso abambo ambiri samapezeka pakhomo kuti ayankhe mafunso ena. Nilizoona tangomaliza kumene kupanga kafukufuku wa Malawi Demographic and Health Survey, na survey mene ya ntchito tinayamba mu mwezi wa May pa 13 pakali panopa bonesesa kuti data yonse ikhale pamodzi kukonzekera data cleaning komanso analysis. Plan ndiona kuti tikatulutse report yomaliza mu September chaka chamawa. Mwazina kafukufukuyu amapereka chithunzithunzi cha chiwerengero, umoyo ndi kadyedwe kabwino. Kafukufukuyu amayenera kuchitika zaka zisanu zilizonse, koma mdziko muno anachitika mzaka za 2015 ndi 2016. ofalitsa nkhani ku nduna za umoyo a Adrian Chikumbe ati zotsatira za kafukufukuyu zithandizira undunawo kupanga ziganizo zoyenera maka akamakonza ndondomeko yawo ya mmene agwirisire chuma kuti chifikire magawo amene akuoneka kuti akufunika thandizo kwambiri. Kumbali yake mmodzi mwa anthu omenyera maufulu za umoyo amaziko Matemba anati kafukufukuyu athandizira kudziwa ngati ntchito za umoyo zikupita patsogolo kapena ayi. Chaka chino nthambi yoona za kafukufuku ya NSO ikufuna kupanga kafukufuku wina ofuna kudziwa chiwerengero cha dziko lino, anthu amene akugwira ntchito komanso wazaulimi. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayata watsindika kufunika kuti anthu mdziko muno asamakhale chete pa nkhani zokhuza ulamuliro wa dziko. Akayata anena izi pa zokambirana za mabungwe pakayendetsedwe kaboma. Iwo anayankhula ndi Mercy Matonga. Ntchito imene ikuyenda bwino ngakhale kuti pali mavuto amene akuyenera kuti akwezedwe, chifukwa taona kuti amalawi ambiri sakuzindikira za ndondomeko imeneyi ya Open Government Partnership. Chifukwa choti sakuzindikira kumakhalanso kovuta kuti amalawi atengenawo gawo, chifukwa ndondomeko ya OGP imalimbikitsa kuti anthu azitenga gawo pa nkhani yopanga ziganizo, mapulani ndi zina. Kwa mungathandiza kumegeza kuti amalawi ambiri sakudziwa, chifukwa sakudziwa za ndondomeko imeneyi sakutenga nawo gawo pa ziganizo ngakhale kupanga mapulani. Mawake mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi, Rebecca Ada Donto, wati bungweli lipitiriza kuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lawapseza kuchotsa ntchito ogwira ntchito ake omwe adzikondera zipani za ndale pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Komisionala wa bungweli Emmanuel Fabiano wanena izi mboma la Dowa pa maphunziro ozindikiritsa anthu zokhuza chisankhochi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Fabiano anafotokoza kuti ogwira ntchito ku bungwe la MEC amayenekera kugwira ntchito awo posakondera gulu lililonse ngati njira imodzi yofuna kuonetsetsa kuti zotsatira za chisankho ndi zokomera onse. Nkhani yayikulu ndionera kuti ife Malawi Electoral Commission timafuna kuti aliyense amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission azigwira ntchito yake
posiyang'anira kuti kodi amene akuyankhula naye kapena kumtumikira kapena kupasa information ndi munthu wanji aliyense azimuona ngati akufunika ndipo ofana pa nkhani ya zomwe uthenga umene tili nawo kuwauza anthu. Ndichifukwa tinena kuti akapezeka wina amene akusonyeza kuti akukondera anthu ena mwina chifoti akugwirizana nawo ndi anzake kapena kwa chipani chimene chocho singamulole kupitiriza kugwira ntchito. Woyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso za ndale a George Chaima ayamikira bungwe la MEC pa chidwi chake choonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito ake sakukhudzidwa pa khalidwe lolakwika pa ntchito, koma Chaima atsindika kuti mchitidwe wokondera chipani uli ndi kuthekera kosokoneza zotsatira za chisankho chomwe chikubwerachi. Tikatero ndiye kuti ndale za mdziko muno zizikhala kuti zikuyenda bwino chifukwa bungwe la chisankho liziperekanso zotsatira zoyenerera ndi zovomerezeka ndi aliyense nthawi ya chisankho. Bungwe la MEC likuyembekezereka kukhala ndi munthu ogwira ntchito mmodzi wozindikiritsa anthu zokhudza chisankhochi mdera lililonse pa madera 229 a phungu aku nyumba ya malamulo mdziko muno. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Tiriza nkhanizi wachiwiri woyamba wa spikala wa nyumba ya malamulo Madalitso Kazombo wati nkofunika kuteteza amayi ndi atsikana kamba kuti amathandizira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Akazombo mwenso amayendetsa ntchito za he for she anena izi pa mkumano omwe ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Mkumanowo ufuna kuti abambo komanso anyamata atenge gawo lalikulu kuteteza amayi komanso atsikana. Iwo afotokoza. Nthawi yakwana tikadzuke ngati azibambo tikawathandiza azimayi. Mukakamba za malamulo mapolisi zonsezo zokwanira koma chimene chinangovuta tife tikangodzuka kapena kukhala tsonga nikukayamba zimenezo. Tiyamike zimene president akuchita aonetse chisanzo zili zotheka zimayi ukamukweza wamkulu wa polisi ni zimayi, wamkulu wa MEC ni zimayi, wamkulu wa parliament ni zimayi, mambo na mimi wamkulu wa civil service mayikodinza mbali zimayi. Koma supano kumudziko tikamagawa AIP kodi amalemba azimayi amaganizira anif akheni schedule ngongolezi ngati apekwa azimayi ku college chansa college lero muti polytechnic mubasi nzuni kodi ma hostel ndokwanira. Mawake nkulu wa Concern Worldwide kuno ku Malawi Lucy Mwangi wati ngakhale dziko la Malawi likuyesesa pathana ndi nkhanza vutoli lidakali lalikulu. Nthawi zina sipezeka ndinganene kuti yovomerezeka imakhala ngati kuti pachizungu amati fake seed kapena counterfeit seed. Vuto limene lili kupezeka kuti anthu amakhala akaona kuti mtengo wa mbewu zovomerezeka Kampani zopanga ndi kugulitsa mbewu zati zigulitsa mbewu zochepa chaka chino.
wapampando gulu la Seed Trade Association of Malawi achikondi ng'ombe wati izi zili chomwechi chifukwa cha chilala chimene chinakhuza dziko lino chaka chatha. Ang'ombe apemphanso boma ndi mabungwe kuti adzipereka mlingo wa mbewu omwe ukufunikira chaka chilichonse. Mbewu nthawi zina sipezeka ndinganene kuti yovomerezeka imakhala ngati kuti pachizungu amati fake seed kapena counterfeit seed. Vuto limene lili kupezeka kuti anthu amakhala akaona kuti mtengo wa mbewu zovomerezekazo ndizodula, amaona ngati kuti akagula imeneyo mwina zingayende, koma zimene zonse sizimayenda. Zimapezeka kuti mbewu imeneyo simamera bwinobwino. Chachiwiri ndinganene kuti mene nyengo zikusinthira pena pake nthawi zina mafunika kuti munthu uyuze mbewu zokuti ndizovomerezeka ndi boma. Zimene zonse zimapezeka kuti pakhati mbewu mjene nyengo zikusintha, zimapezeka kuti mbewu zovomerezeka ndi boma zimene zimapezeka kuti zimakula bwino kusiyana ndi zinazi. Anthu aulumali osamva akupitirira kukumana ndi mavuto akafuna makamaka opeza mauthenga osiyanasiyana ofunikira pa moyo wawo. Anena izi ni mabungwe osiyanasiyana pomwe dziko lino limakumbukira tsiku la ulumali wa mtunduwu komanso chiyankhulo cha zizindikiro. Keri Napolo ali ndi ripoti. Sabata lokumbukira anthu a vuto lakumva lidakhazikitsidwa mu chaka cha 1958 ndipo limakumbukiridwa sabata lomaliza la mwezi wa Septemba pa dziko lonse. Tsiku la chinenero cha manja limakumbukiridwa pa 23 Septemba. Mkulu wa bungwe lati konze apapa Akatiana la France anafotokoza kukula kwa mavuto a kulumikizana amene amalepheresa anthu amavutowa kuti apeze ntchito. Deaf people in Malawi continue. Anthu avuta lakumva akupitirirabe kumana ndi mavuto osiyanasiyana ndipo limodzi mwa mavuto omwe iwo amakumana nawo ndi vuto la miyayi yoti atha kupitiriza maphunziro awo pasogolo. Izi zili choncho chifukwa cha vuto la kulumikizana lomwe iwo ali nawo. Nthawi zambiri samapasidwa miyayi yofanana ndi anthu ena komanso amayang'aniridwa pansi. Oyang'anira mapulogalamu kutamva Friends for the Deaf a Gabriel Lunzu afotokozanso kuti kusowa kwa omasulira chinenero cha manja kwaonjezera mavutowa. Adam Alusha ndiye omasulira wa chinenero cha manja wa Alunzu. Panayikidwa ndithu lamulo kuti mwina malo ina aliwonse pazipezeka sign language interpreter amene azitha kukwanitsa kulumikizitsa anthu awiri. Koma zinakambidwa koma pano pati chikuchitika ndi chani tionetsa unaona kuti zipatala ma sign language interpreters mulibe. Tionetsa even in my education system kapena ma school tionetsa kunana kuti ma sign language interpreters mulibe. Ku Malawi zochitika zokumbukira izi zichitika m'boma la Ntchisi. Bungwe la olondoloza chuma la Institute of Internal Auditors lapereka zimbuzi za ndalama zakwana 6 million kwacha zomwe lamanga pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Msala ku Zomba. Wachiwiri kwa wapampando ku bungweli Msungeni Salanje wati achita izi atazindikira kuti zimbuzi zidali vuto pa malowa. Iwo anayankhula ndi Nkhani wathu tiyese munjeza. Ndipo mphunzitsi wamkulu wa sekulu Andrew Tsoka wati mbuyomu atsikana omwe akuchita msambo amajomba ndipo ophunzira ena amakakamizika kumapita kwawo akafuna kuzithandiza.
Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake kusamvana kwabuka mchipani cha UDF pomwe ena sakufuna chipani cha MCP kumsonkhano wawo waukulu. Amalawi awalimbikitsa kusakhala chete pa nkhani zokhuza ulamuliro wa dziko lino. Mu nkhani zina bungwe loyendetsa chisankho la MEC lawapeza kuchotsa ntchito kugwira ntchito ake okondera zipani za ndale. Mnali ndine Yankho Seunda. Some of the best start from the streets of Africa. And to be the best, you have to be there when it matters. Come on! Play for the fun, play for the thrill, play responsibly. Proudly African, bet with the best. Premier Bet. We are back with the latest lineup from Betway. Betway is front three. Start strong with cash out and sweat bet. Plus, you can boost your sports bet with win boost. And pick up any penny. Pali freebie Friday. Smart pigs. Builder bet. They've also got their back to odds boost and Betway stance. You always get way more with Betway. This November, we've got a special gift for you. Okay. Whenever you're ready, we're treating all GoTV Super customers to the best of GoTV Super Plus. Enjoy non-stop Premier League action on a dedicated Super Sport channel. The hottest shot in the history of the Premier League. Delight the kids with the biggest teen icons on Disney Channel. Get starstruck with international movies and series on Studio Universal and Universal TV. Damn. And sample the best local shows on Africa Magic Showcase. So get ready to level up your entertainment with over 70 mind-blown channels as we give you the go from Super to Super Plus all November long. GoTV. Love it. Tsiku ndi tsiku timakumana ndi nkhani zina zongomva, zina zodabwitsa zomwe zimatisiya ndi mafunso